CYDC pen patirpi ponsi Langtuk Apam kechengsi Hen-Up Ahi kethap hako penta ili karbia tumke apuna jakke choklima jutang do lapen aronatang do bangso aronatang ke non pura thirhet sidola karbi nim rokom ke nonada pangbo belang sitame jingthong ahawaralong vir rangarang asonsi nangman de rason thekdamlong si patumi jingthong youth development committee thi hekmen CYDC asong pen jingthong ahawaralong ako non puthot jutang jupat arong haihui kachinthura saimo deng ponthulo lasonsi patumi nijang karbianglong jingthong constituency arlo bajongkiri pathuak lamalong kechengsi asengkan Hen-Up Ahi kethaponamai padopono bangso Hen-Up Ahi kethabalong rong narkep lapen sarbang narkep chilangpet mate jingru petpensi bangso Hen-Up Ahi kethabamai padopono aluhiman ping pen kachitongdun karbianglong autonomous council em prodip rongpi lapen arisang hotum sidami chitongdulo CYDC president Sipson Sinar secretary Mukrang be Sipson Sinar pen pherangkia thingno nangpachini dunki jingthong ahawaralong non kebangji asengkana bangki an sose kapaching thurthu asayamo haihu sitame dengpon thulang puta nangpachini dun dikanto terang report Karbi Daily News. Lada Morinto hawa long CYDC pen pa patirpi ponsi ini Hen-Up Ahi ki ketha balong non bangso hacha kantang det non rusa tuna long the nives tame rara tuman kelang dumera tuman the thini klar dak pen pa kang kachini bini thini lam ke bang hem phu mukra tum pin the mendar nang kimlo the do that pen sar the do lo sar the do that ke risui yang aphan angruba chak pilo angruba chak pidet pen aphi bang ke an ke pajir padalo Pajir padat pensi anke jirat ke long deng angbong angan la ke Hen-Up Ahi ke hello andeng la hello to Hen-Up Ahi ke rompa chitong pensi bini dak chitong ke angdang ke vet angdang abang ke rong ke pulok ke chitong rat na ke rong pa lo ne chitong nang ni ta lana lo ke chitong oh dak sar bang ke berat la ke nadan hawar ko nada hawar me sitine chitong nada hawar bangke lake cinthong rubong cinthong rong khang nili bihang ke cinthong ang bong bangke hawar mata le tum dak cinthong rong khang do la pen ke nili do lumbayong do la pen ke amri bhonmiri do ikok dadak ke long ri ko as cinthong pinya bini ke cinthong ke nita dak ni bihan kam kam rong pot ko an ni cinthong pik ni kalake ni te la bang so Hen-Up Ahi ke tha balong se a ki kon long mi sen mi et kun long kang kon mak la si la so se ka ke ron to dap pathang pada ron bangke to da pe thang bana rona bangke lake ni tum hadak phuri butan long pini adana di pidam lo inge pini song bang ni piam lo lake mut bukan mesen la pendak meganar sini kan tidak mesen la pen to da pen angdeng anke me et sikidam la Hen-Up Ahi ke khaba ham ke nives ko ne ram atumhala ke dili channel tum kelang der tum pan product na tipos na la pesi api ke kang do rong ave lembu aso birthi nang chunti lembu birthi temperapi hempo suku akibisi tasan hala sohu rong ave nasi lembu aso ti rong nakim nang rakisi nakim kelo chilong si nakilo chilong si rong kilo hala dake karom keban menyadak di suku dia aku betul nasi hadak rong kite si api bangke rong nang sengkulo ini senba nasi ram den ben nikal tidur ben berang cuci ben alam itu rong nang sengkulo nasi ansi rong ker bensi kubitur bensi alam itu jirda pangceng bensi jirda ke joko anikan hoy alam porti alang itu jirjar pengsar pongrong mane alang itu cingwai itu luhan curina usi asar iben merangki cuci cingwai bensi alang itu luhan ken angdeng aeno nasi nang tarti keyo ada bakko bensi itu koi uten along ada nanti bidang melo tidak besar kita nang penting dulu dan Hen-Up Ahi lo nanti data mek no hai itu na lapen
yang kita hidup na, lepas tanpa kalah hidup na pun, nakta, mereka nak artom si, ansi, Hen-Up Ahi kita panggil. bilang so Hen-Up Ahi kethap ini ada rowan jingrum pet ada kami pet loh. Nasi laki jin kedam kosong lo, jin thong, CYDC atum si alang nitum, nang pangrum nang pangnom ni si, lani tum rong nerkep asar kepan, nang pangrum ni si, itum Hen-Up Ahi nang, aporong pundi non itum pundi jadi itum kejeki pusi, CYDC atum si nang organize ni si, kejeki dia atum pen, jiki cingwai si, lamang so Hen-Up kibi. แล้วเป็นเห็นว่าฮีกินเท่าระบางโซ่ลงรีก้อนที่ตรงระดับนี้ Nasi labang so, abang ke lahir lo, yak cintong rong rong hormai bong thom, lindong bang ke thom. Pin putum tanang cintong dun, lapen dili bor potol, bor sana putum tanang cintong dun, alang tu lahir lo. Ike aron ke lahir lo, risu yang atum, lapen kleng dun kleng sarpo tum, lapen uwe barim, lapen asar ti. Kadu kabe jing bai sar si. Hen-Up Ahi nang kusi, rabe nitum rong ner kabra, sida bisi tu nang pangrum ni si, labang so Hen-Up Ahi tu pangcing. Nasi, dana di jani tu Hen-Up Ahi, itu dia danya pan, lapen ke meganat, lapen ke Hen-Up Ahi, megno Ahi, lapen Hen-Up, son bang Ahi, lason tadi tu karki ke pijo pensi, kadu kabe rabe pen. Lapen ke mekar mitu riso yang kleng dun kleng sarpo atau pencing aisi la kadu ko biya kami tu kleng pom pancing labang so Hen-Up Ahi ki bialong nang tu ko PPC ka ladak ke pon lo labang so Hen-Up Ahi ki biya long bangke la hello riso maro tum bangke indeng inghoy lapen punsek tharlon lapen ke cengrup cengdong cengburuk cengpuli la son ti labang so ajir kidam long ke kideng po